平塚です。The next station is 平塚 JT11. お出口は右側です。The next station is 平塚 JT11. The doors on the right side will open. ご乗車ありがとうございます。失敗した。1番線の上野東京ライン宇都宮線ドアが閉まります。ご注意ください。